Ashu hakunu chino. Donyi na chairperson. Ayo ting na yo. Tsasa achu che ko wo Yesu Krista nong atao ame oki chen du to apa ni du che. Visha kanu chino. Tsasa na KDC president, na apa na colleagues. Tsasa welcome. Visha kanu chino KMH, KSU, nok nok na liung no, nok patsi hoi, council member hoi, kangbra hoi, nok pao nok shang ali tsa shi nye, so ka thu me. Lonyi nong ko di, ke hoi amu mu shi ko. Tsasa shi wek chen da, mong leng ma ko, ang lu a thiu tho, aha shong ali tsa tho tsa shi kam nye, so ka thu me. Lonyi nong ashiu ep chen na ko, atao kiu ho chen thiu tho. Asa KDC ali tsa tho tso tim noi nye, aso program ko thiu ho chen thiu tho. So ka thu me. Tsasa nong movement na ate ali thi ka da, yo lo nye ta. Alu chen shiwa to, asin shiwa ta, a pe mani. La ko ho. Tsasa nong yo lo chen tao ko. Kong chui na ko, awa tu tu mashi ep ko. Masa sa nyim ko, a pyo ting. Lonyi te ko. Pi me sheu hoi, chami hoi, ne college students, university students, ali tsa nye. Nong yo lo chen tao ko. Ashiu, masa sa nyim ko, a pyo ting. Nong de phe, vi tao na ka ka ku chen do, aha me tho hai phe, me sheu pi hai phe. Sheu wa ni lo shi ko, nong ate li thi ki yo chu ka nye. Nga nong la la chu ko, nong ni wa thi ko, nga nong yang ka ta zo che. Tsasa, 1982-3 tao ko. Nong alum liam ka ate ka chemong lo tho. Nagaland State thiu tho. Tsasa pao su pao shio. NNC ta, federal ta. Kwa pe la ba ko, thiu yo liang ti ye thiu ba ka ta. Apai sa le sa la ka shu ye pi. Nong shu yep ka ta to. Cham je vi kan na sheu wa wa cha kiu ho. Cham vi na sheu wa wa cha kiu ho. Ani khiu nyo hoi, advance khiu nyo hoi. Tsasa outpost ali tsa tho tsa noi nye. Mon, Tuensang, Longleng, Longkhim-Chari, Shamator, Kiphire ta. A pen le, peon chowkidar ta yo lo no. Asi ta shong lo ko. Tsasa kong chui ka. A advance khiu nyo hoi. A pen ne ka shi ba. Nong de ta te cha me ye. Tsasa mo ka thi nai me kha ta. Union Territory Movement ta. Mr. Thongti Chang, apa president ti ka nong yo lo. Yo lo ka chi ka khu chen na ko. Me asi ala tei ta phe. Oni ta phe. Ashiu kau sa ya ba ka. Union Territory Movement na no. Tsasa no khe pa lo wa. Ka ta, ang zo nong de nai te cha me mo ta. Movement dak yo chu xie noi mo ta. Tsasa, tarik 5, May 4, 1995 na yo, Tobu ko, leader hoi de yin lo ko, tsasa, Khein tutu che ngoi ka. Che sa mele la wok nang che kam shi. Che sa, nong dei le noi nai ta che mei. Nong dei phe, movement zak ta zo lu nai la me mo. Ta, nong dei kam ka ta. A yo lo ko. La ka ho. A thiau nai na li. RCM ta, Regional Council ta. Nong ho, China lo ka ta. Nong ha khepa lo ba. Me a power hi. Lo ni Union Territory ta yo sha ka ta. Tangka na lak ta lo wa ko. Kam he na office bearer na che wa, shwa ti wa ko. Che so khepa lo ba. Nong dei phe. Che so lo ni nong yo chu chi che no. Che sa tho, me ka pu wa theu tho. Che chi ko mong bem na deu a liang. Sha wa, chai, ka ka shi nai ho. Sha wa, nye tse hia ba. Kam he ka ka shi nai ho. Sha wa nye tse hia ba. Sha wa nye lo. Che chao theu tho, che chao theu tho. Liam i wa ka ki ye theu tho, liam ma noi. Nong dei phe. Lo ni che sa nong ko ni, leader hoi, mele la wok na shio kam shi cha na shio. Niu to wa noi he. Sha wa phi we. A thiau nai na li. Sha wa tse hia ba e. Nong ta chua na sang e. Sha na liam e. Ta. Che sa nong dei se ye ka ta yo tung. 1995, 5th May. Nong dei kam kam ka ta. 1996 na yo. Na yo. Hong ngam thang no. A nye chua na te a nye ka ta no, ta kam shi shi ka ta. Tuensang and Mon People's Organization ta, TMPO ta yo lo. Che sa nong yo lo che na ko, Mr. Puang, President, a Vice President, Mr. Trinimong, General Secretary. Nong dei yo lo ka shi ka ta. Lo ta, pu au sam ka chak, shi ka shi che na ko. Khiu nyo la kau o na che noi shi. Mr. Puang apa MLA contest yang ko MLA phuan. Lo ni che sa office bearer a yo tiang 1996 na ya yo lo che no. O ki no na he ENPO na ko a chi khiu chak tu tu che che ko tho ye ka thi ka shi che na. O ki no che na e chak. Mr. YB Angam Phom chak. Apa lo ni Phom hai na Tribal Council President. Na apa talk team member. O ki ko. Sa chi ka chak yo lo che na ko. A te te ye wa i ko chun gu o che na shi. Mr. Puang apa MLA she ya. A te le che khui ko, lo ni sau ka chi ka shi che na. Mr. YB Angam Phom na e che pen. Nong dei lo ni, ma sa ni wei e ko, e chiu e pi tia ta, a ha a shong, a pen mong neng ka kam shi nai lo. Nong a pen, ko wo ta thiu mei ki che. Lo to, che sa. Statehood ta a shau ka he le ta. Yo lo ka ta. Te le le i yo, i yo ka la ke che na ko. Ni thi te na a chi che tho lo ki ko. Po na lo wok ngoi ka kuan. Te te lau thiu mei ka a wau na che shi ko. Ka ta, a ta. Congress government noi chen tau ko. Mr. Chidambaram, Home Minister noi chen tau ko. Che so nong draft na ki. Home Minister na nong Finance Minister khuwa ka ta. Mr. Sushil Kumar Shinde. Apa Home Minister shishin. Apka wawi shin. Apa laka, asa angzo na nung, atu teng da, mai da nung, aso shao mai da shao je da. Jasa government no accept yang je hey, da ni. Election ni shi nye, tanda BJP ku chong ka ban. Nung da no, L.K. Advani, nung shiu ta ti de ka ku shi, ka ta. Ti de, ti de ka shi ka ta. 2021 January a len da. A tho ti na liu, sha ye, sha ye ka shi ka ta. Lo do, jasa hao, nung akiu ta niu, nu ta niu, nung akiu ta niu, nu ta niu. Tholo, tholo ka shi ka ta. Nung jasa hao kiu ja no. Lo na ko, ja ka ba shi ka nai to, jasa hao kiu ja no, main no 47 subject no. Tana ne, apa na allied, 20 subjects, 67 subjects. Department aolo ka tsanye. Asao, jaso, atei mei no, a pem ki wa je. Asa nung da among tsam. Na he. Aso nung jalo e, da niu nai to. Jaso full state to akiu jishiu. Government of India no akiu jishiu. Aso ali la na full state ti ka nai te jalo e, da la liang ma nai to. Ni ti te no, lo ni no, atho ati ka le. Jasa ni ti te janu shi ye. Na he, aso nung state no person same jangoi. Na Union Territory kim ko nung India country ko. Nung de na atei la ma kiu tie. Lo ni nung asa hao, ENPO ha yao akiu yo. Nung de phe, aso nung lo nai mei. Na North East ko, state na ali de tho zhen ne, direct state ki zhen da Assam, Nagaland ka ni ne. Amao apen Union Territory ki ba ta. Polo zhen ka ta, asho development ka thap ka ta. Lo jo, lo jo ka shi. Meghalaya la ka nung de. Tripura la ka nung de. Mizoram la ka nung de. Sikkim la ka nung de. Nung de phe. Aso nung lo ke ka ta. Pu che. Aso nung la chi. Aso hu hui liam liam. Aso tin na development. Nung facelift yang nai to. Nung nai ta pu che phi yo. Full state lo jo e. Ta Home no nung de niu ta. Asa nung khonta tak tak break ayang ko kata. Yes ta na, no ta na ho. Kata aniu shi ta niu kata. Sasa khonta tak deep break ta niu kata. Oh, lowa nun, alowa ta. Sasa MLA ni shi hui ta ho ka i ko nung na yo. Tanda Mr. Chuba, Noksen MLA no, nung a. Lo, alowa ko shu le. Lo ni na nung Chuba nai te chame ya te ni. MLA shu ali te yo ne, a shu apen nung che ya ka lowa nai me ya te ni. Che so, ngwe. Alowa ka ta ni wa ka, hey, ta ti ka ta. Nung, khonta ta pi nung, kam shi shi ka ta. Lowa e. Atei chi ya. O che pi, state lo chong ji we teng ja phe. Lo we, ta ja so nung tho lo ka ta. Ti ti ka shi je no. Nung, lo ni, nung, shu ya pi le. Nung, lo ni nung, nung shu ya pi. Ko, ja sa, le, me le so che. Lo ni, nung kiutenok. Nagaland Chief Minister Dr. Neiphiu Rio ta ho thiomei la kiusai. Narendra Modi, Prime Minister of India, apa ta laka thiomei. Amit Shah, Honorable Home Minister, apa ta laka thiomei. Chasa nung de, longni nung de chalaka thabau chano. O chepi yo, chasa leader na change yang yang lo kuwe, liye liye kuwe, laka ho. Ki ka khukchen na ko, niu zo thi ko. Momo ko wo ko ko zo ka thi ya thiu tho. Zang ka thi ya thiu tho. Chi chi ka liang thiu ko, niu zo na ko chi ka ta. Zhe chao zo i wa ka ki ka hu thiu tho. Po se pi tho. State ka, eplo ka, long ta shim ka i wa ka mong neng ka hu thiu tho. Atau nung, zhe chi chi ka a ko we a thi ta, nung, ni che. Chasa longni nung epi ta nung atho te ti. Laka chaso chi ka kushia, apyo no nye, ashong no nye. Chasa khole, longniu li no nye hei. Chasa khole, painiu li no nye hei. Nung le pa lo wa, chasa ache yan chu le. Nung ta ba lo wa, chasa among king chu le e. Chasa e pai ta ta lo ko ho. Phao lem ko ashiu chong aliang ti. Chasa me le pache na mong ko. Zak zak ta chabi sha ye no. Longni mi ye ka no. No nye. Nung de pe. Nung ko, shao leadership thi ka kuwe. Nung, momo thiang khiu chaliang ye chiwa ko. Nung api chi no, athiang khiu li liang ka la chi sei. Atho thiu tho da liang ka la chi. Aniu thiu tho da liang ka la chi. Nung nai to, chasi i wa ka chui na pe. Longni, em de e pai. La ko ho. Chasa aliang ye la wa na. Lo, li lo ka na, la me nun. Longni sa yang ye ka yo che na ko. The development and the budgetary system shall be based on population and area. Alum shwa che na ko, development shwa che na ko. Population na ha ka na ha chao ka kiu we. Pyo ka na hao pyo ka kiu we. Million na, chasa pache na mong ko, ta sha ka tiu. Area na shong ka na hao shong ka kiu we, pyo ka kiu we. Ha ka na hao nong nang ka ha ka kiu we, ta ni ka tiu. Nai to, population census nai to. First Konyak, chasa Khiamniungan second, ka noi ka la. Longni to, chasa athang lu sha ba. Nung de la nai to, chasa chao cho achu chang le ki la kha ma ya ta, liang ye la ba, chasa me le zo che. Nung de pe. Khou shi ka nya liang, pua ka la liang, shwa pa ka la liang. Nya chek, Nagaland State Government na hao, Central Government na hao. Job card household ali li ze kiu tiu nye. Aso nung ri sam le la kiu wa. Nung nai yo, ze chao cho i wa ka ki ka kuan le. Aso na he, KDC na hao kiu chen na household la nai to, nung nai ta, ze chao cho ta liang ye la ba le. Population liang liu la ko ho. Nya Kohima la la ki. Nya Dimapur a liu la la ki. Momo dok la. Ha, momo household against la ti se da. Longni nung. Chasa, ashiu e ko, among neng ta nui chen na ko. Ip thi ko, nung de la ko, ko le. Apyo tiang, athong ye la ba no. Pyo ka nui nye hei ta. Zo lo ka la thi. Aha shong chichi ka cholo ka la thi ta. Ngunung gu liang ka thi ti che, chome.